Mathā kachangkhatta kaji tui eina haophokngai jina. Achuwui athang choir bingna special number sākahai laa chi. Chieina aja worship wui lungli sāda khalei laa katonga hila thāda mathāchinga, kha thāla achuila ngateihāng eina unique sālāk eina khamathā chi ithumli feel sāngasakla. Khikhi khavā akhava leida leira chi phaninga. Da khalei leilāk kajina. Ojā Sochihanwui presence, kala nana hili nawui skill khalei chi ningtonglāk eina rātamki chithei. Aja hina kakathumana jina. Iva khanishi phuka nakara ana remind sāluilaga, ishi church li leishilāk eina rāngachon khami hi ajana kakathumana ji. Varivarali ningshi kachangkhatta, aja ngathorwui service lila ninglaga mathemna, choir bing chi hiyākha makasālala chili khaleibing chi laa kasā chi mathāmeikhar sāsila. Hina aja thāda laa kasāwui ringkaphā khamathā kaji hi i khalattawui vangla thāda sokhami akha sāda samphanga. Varivarana somilaga aruila hili ishi church li extend kasā thāda Tangkhul ramli leida khalei church kachungkhalila ngachon ngachonvāhaina kha, mashāmeikharda mi kachungkhawui vang kankhana ngasāphuranu chi hāngngai. Kala nana sāda khalei ot hina nali kakashunga ringkaphā chila, ani preigaharniwui otsaklila ngarumsangmiranu kajipa chila hānglaga ithum katongawui mathun sāda ningshinaira kho kajipa chi church mathun sāda ina hāngluishinngai kajina. Ithumwui lungli Doctor Judith chiwui shimkhur, Ojā Prem, Ojā Premsu ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ꯫ Chonthang stroke chilaga operation khani si sāhaina. Operation sālaga phākhuilaga church li zangrāda khalei iramnaola maningmana, thā tuila sāser machimana. Kha apreiva hi iramnao sāhaoda, shanao shoklāk, influential sālāka. Akharava apreivawui kahāng nganālākda theikhui ina, yur pamli khamachut chi. Da aja katonga mashāsāla kha shāda leira da phaninga dana, Ojā Prem ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨꯀꯣ, ꯂꯣꯟ ꯁꯨꯅ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ Derek Kidner na hithāda kahāng lei, "Where God rules, where God is, there is singing," ji. Varivarana mungda khalei apam, Varivarana leida khalei apam chili theikapai akha chiya laa sāi ji. Ithum chonthangla, athumwui camp chili kasat kasat sangngarok. Kala ojā ishiwui Sochihannala mathālāk eina thāda laa kasā himang maningla, Vareshi akhana laa hili kathāda leisākhala chi tamchitheikahaina. Hiwui statement hi Derek Kidner na milaga, Doctor Elwyn Bell nala nganailāk eina kahāng akha chi khikhala chi, "Christianity is of necessity a singing religion." Thāda laa masāla masākapai dharma akha chi khikhala jiakha Vareshi hina chi. Nana kachangkhat eina Vareshi sākachangakha laa kasā hiya nawui sharuk, church wui sharuk sāki jihaida. Laga Elwyn Bell nava khili pheisin sākhala jiakha ana Ephesians chapter 5 eina Colossians chapter 3 hili pheisin sālaga, Vareshinaobingwui ningpam hiliya samkhorna mamalipngasakki kajina chi. Manglā Katharana chipuiki kajina chi. Manglā Kathara puida khalei ningpam hi eina Varivarali masot khami, ithum psalms eina, hymns eina, thangkhamei tui eina matuiki kajina kajipa chi. Colossians wui 3 pāliya khi hāngla jiakha Vareshiwui ningpam hili Varivarawui tui china puiting haingasaklu chi. Chieina khamathā tui, kashima tui, arui ithumna sāda khalei laa chi chang. Kashima tui, khamathā tui hiya kharing shokngasak kaji. Kharinga tuina. Ajawui Bible pam ishina Psalms number 85 hi matailāk eina Korahwui naongarābingna kasā laana. Manglā Katharana kasatmilaga, Jishu Khristana rāki kaji zingkum 600 shuka vātda leilakha alungli kakappa laana chirili. Laga hiwui laa hi matailāk eina Israelnaobingna raithā kahai apamli zingkum 70 apam hailaga, Varivarana apong chi sāmilaga, khalāmilaga, khareli awo ayina pamkasā, Varivarana ngashit kahai ram chili zangpānlaga, kahāng manganāthuda, Varivarawui ningkachāng eina makheithui kahaiwui vang eina, Varivarana athumli tantri milaga, kachichāwui ram chi, thari chi phurkhuilaga khuithui kahai chithāda, rampho kahai ramli ningkhānwui laa masāluila, khamathānwui laa masāluila, raopamli vākapamwui kachot, mibingwui azingli rekkakharek apamli vākapamwui, thāda makatho, makachir, Varivarawui ngashit kahai, faithful sālāk kahai, makhangacheiya promise chiwui alung chili, Isaiah 29 kathā chili ithumna yangakha, Varivarana fulfill sāmiluilaga, athumli hanung khangasakwui chili, Korah kachiwui aming hi kashā tharan, marakhali ithumwui ningli heng sāda negative wui ning chi rāzang jiti. Maramva Korah hili Bible li kapisang haida khalei hiya, ava sat kakharata, khamishātawui vang eina Varivara eina bichar sā. Kha Varivarana tupta awui naongarā katongla mashimān ngasak. Awui naongarābingli ana chiwui kathi tuina kanshokmilaga, ara azābing chiya temple hili athum kaikhana janitor sāda sā, kaikhana gatekeeper li zang, kha matailāk eina kachungkhana choir li zanglaga, laa kasāli kazanga naongarābingna kakap laana chikho aja ithumna pāda khalei Bible pam hi. Hili matailāk eina akhum kathum sāda, laa hi akhum kathum sāda khaishoka. Hiwui, laa hiwui kahaolāk haiya alungli leida khalei pā chiya khikhala jiakha, ya, "Will you not revive us again, that your people may rejoice in you?" kachi hi khamatailāk haina. Varivara, nawui mibingli mamathuk ngasakluimarala, mamathotmiluimarala, kala nawui mibingna, nawui mina da nali kazangwui ringkaphā chi latluida masamphangmarala, ringkaphā ayur ngatei ngateida, apam kathar vākhayangwui ringkaphā, shimlui lokakhuiwui ringkaphā, khamang kazāwui ringkaphā, nao matai kasangwui ringkaphā, promotion samphangwui ringkaphā, ngatei ngateida leisālapai. Kha mikumo okathuili, Jishu Khristawui lungli Varivarana plan sākahaili, nawui kashungmeikap chi ringkaphā chi kali leingasakngaikhala jiakha, Varivarawui alungli zanglaga ringkaphā, hili hakkhamei ringkaphā khangatei maleimana. Chiwui vang eina hili psalmist na, nana ithumbingli maringphā ngasakluimarala, mamathuk ngasakluimarala kaji pā hi, kha haokaphok chili, chiwui revival khamathuk chi khuirākhavaiwui vang, athumna laa hi kathāda 1 wui eina verse 3 eina tangdava, khi hāngkhala jiakha Varivarana khareli Israelnaobingli sāmikahaibing chi phaningunglaga hānga, "You showed favor to your land, O Lord." Nawui ngalei chili Varivarana ngahānkhangai awui favor chi chitheimi kajiya, athumwui kachamma lam chili, awo ayibingwui lam chili, athumli hanungluilaga, "You restored the fortunes of Jacob" chi, chi Israelnaobingli hāngda khaleina. "You forgave the iniquity of your people and covered all their sins." Athumwui morei chi phukhamiser hailaga, awo Jacob chili nana sokhami chi miluishitlaga, nawui mibing chili nana favor chitheimiluishita, hili hāngda khalei pā, "You showed favor to your land." Nawui ngalei yaoda. Ithum kachungkha chu ngalei, ngalei jiakha ancestral land, ancestral land da chang, thāda mi katonga hina iwuina kaji chi ancestor bingli. Khipāshiwui ancestral na katang makhangvang vākhala chang. Hili Bible pam hili Israelnaobingwui vangva, Varivarana athumna ramsom zangsālaga, athumwui ngalei makhaning chili athumli shimpam sākhangasak chi khiwuivang khala jiakha, Varivara china ngaleiwui akhavana jida. Ithum Psalm 24:1 chieina pātākha, okathui katonga ngalei katonga hi Varivarawuina shimo. Khipāshi ava avāna ngaransanglaga mathang mathang chihokta maningmana jida. Chieina Israelnaowui thotchanliya, ngashit kahai ngalei, Canaan ram kajiya, Varivarawui ngalei kho. Athumna ngarankakhui, athumna rai sālaga yuikakhui ngalei maningmana shi. Chieina phaningunglaga, ya, Abrahamli ngashit kahai, awo ngarāli Jacobli, Isaacli ngashit kahaiya tuingashit chi ungshung ngasaklaga Canaan ramli ungpam. Laga chiwui eina ithumli raithā kahai apamli vāthui ngasakhao. Laga nana chi restore sāmiluishit haira chang kajipa chi. Kathāda restore sāmikhala jiakha, ithumwui khayon khamāng chi nana pheomilaga, phukhamser haoda, you set aside all your wrath chi, and turn from your fierce anger. Varivarāwui malung vātlāk kahai chiwui eina, ana ngareithui haowa chi. Laga athumwui morei chi phukhammi haowa chi. Morei hi Varivarāwui mikyanli yangkakharinga. Ithumna Ephesians chapter 2 chili pātākha, by nature, you are an object of wrath jida. Vareshi masāranglakha, iniwui khangachā hiya pharākatāwui eina, iniwui nature bing hiya Varivarāwui mangāli chānhān kayākha shimlala, kayākha tākuihai thālala, nawui nature chi manglāliya Varivarāli yangkharinglāka jimo. Jishuli mazangranglakha va. Chieina hili kahāngpava, Varivarāna Israelnaobingli malungvāt kasā chi malaihailaga, pheomihailaga, athumli fortune chi restore sāmihaira kaji chi phaningung kajina. Ini khaniwui mirin hili, khili anchor sālaga seihā sāra do. Shitkasangnaobing hina, arui leida khalei atam hili, effective sālāk eina seihā sāhaora jiakha, Varivarā chi khipālākkhala kajipa chi mathingla eina phaningungsi jiko. Thuikahai atamli Varivarāna nali khi sāmihaida lei do. Nana Varivarāli khangashik khangasang chiwui lungli, Varivarā hi khipāna da nana theikakhui lungli, awui mataimeikap chi attribute chi khi do. Awui mataimeikap chi quality, magun chi khi do. Jiakha Varivarāva ningtonglāka, faithful sālāka jimo. Ngarumkhung eina ana ngashit kahai chili ava mayonna jida. Chieina hili Korahwui naongarābing Varivarāli ningshilāka jina. Athumwui mirin hi Varivarāwui lumashan khami kho. Awui shimkhurna samphangran chiya ngalei ngachak akhurli zangthui kahai chi ashiwui kho. Kha Varivarāna lumashanmida naongarābing mashimān ngasakla, temple li laa kasānao sāngasaklaga, mirin hi ngareiunglaga, awo ayiwui khararchan chi yangunglaga, akhalattawui mirin chi yangunglaga, Varivarāwui ningkatonga ngashit kahai makakai china thanrākhami mirin chi, Varivarā nana somihaida lei kho, nana pheomihaida lei kho kaji chi phaningunglaga, kha aruiwui atam hiliya ayāwui ringkaphā chi shimānhaira. Aruiwui atam hiliya ayāwui khamathān chi shimānhaira. Aja atam hiya tangmanglāk haowa. Aja atam hiya sokhami tāthui kahai thāya. Aja atam hiliya Varivarāwui favor chi ithumli makhalei thāya kajipa chi athumwui ning chili feel rāsālaga, kakhaniya verse 4 wui eina 7 eina tangda hiya Varivarāli athumna kapo kasāna. Laga hili, "Restore us again, O God, our Savior, and put away your displeasure towards us." Ithumli ningyāng makhaung khalei chi khuithuimihaolu. Khareli Babylon eina athumbingli, athumwui ram chili hanunglui khangasak chi kathāna jiakha morei furor mikahai atam. Malungvāt chi maleilui ngareithui kahai atam. Ithumna Vareshiwui mirinli propitiation da ithumwui theology akha lei. Varivarāwui malungkhavāt hili khina ningyāng ungsakhaodo, satisfy sāhaodo, Jishu Khristawui chikat khami china. Chieina awui malungkhavāt chi ngareithui kahai. Hili athumna Varivarāli sai, Varivarā, chiwui nana pheomi kahaiwui sharuk chi restore sāmiluishitlu jida. "Will you be angry with us forever?" "Will you prolong your anger through all generations?" Ithumwui naothot rāda khaleibing hili thāda malungvāt vāshunglui hairala, haorala. Pheomi kahai Varivarā china aja athumli malungvātlui kahai thāya. Furor mikahai morei chi athumwui amikli Varivarā mangāli khalā shokmilui kahai thāya. Laga ana, nana ithumbingli manglāli mamathuk ngasakluimarala jida. Kathi chili kharingpa maningla, pithui kahaipa chili, vānkahaipa chili mathotkhuilaga ngakarthuilui khangasakpali hāngda khalei kho. Ithumna Lamentation wui lairikli khayang chitharan, hili Varivarāwui tuina kahāngpava, "For men are not cast off by the Lord forever." Mibingli Varivarana thāda kasāngkha katang mangavāla horhai mangasāmana chi. Hili question pava Varivara, nana ithumli malung vātchingrala, naothot naothotli malung vātvāhaorala jiakha answer pava maningmana. Varivarana malung vātching machimana. Though he brings grief, he will show compassion. So great is his unfailing love. For he does not willingly bring affliction or grief to the children of men. Varivarana thāda leimamāngli khanangngai ngasak reoreo eina mili ningchotranu, ngasheiranu da Varivarana mangashei ngasakmana chikho. Ana awui naongarābingli kachot kachāng khuirāda leiakha, nana mapamkhangai apam chili nana pamda leiakha, nana mangasākhangai chi arui ngasālaga, hili mapamngaila masokrarmada, ya, shokngasak kashapva chi Varivara leida lei, maram kharelila Varivarana ili thāda kanmihaida lei da phaningungakha, ana phaningung ngasakngaipa chi maningmana, nali hithāda Varivarana mamalung vātshonmara. Varivarana nali hithāda marākshonmara. Leimamāngli marākphaphāmana, chithāhairakha khiwui vang do jiakha, maram khaleiwui vang einana jihaoda. Aching chili, ana tharuk athang eina rida hāngshokhaipa chi, "Will you not revive us again, that your people may rejoice in you?" Hi matailāk sila. Hiwui mibing hina, hiwui seihā kasā hi, khiwui atamli seihā sāi jilaga, Babylonwui eina Varivarana lumashanmilaga, Cyrus li shichinlaga, chihongmikahai atam chili unglaga, ringphālāk eina unglākda athum chi, mathānlāk eina ungda. Khi ungsā kaji, jiakha Varivarali makatheiya Persia wui awunga china, nathum khi ungsāra khala jiakha, nathumna nathumwui Varivara Yahweh chili ungkhorumra. Varivarali makathei mi awunga china, shim chi ungsākālu, ungkhorumlu jida. Varivarali ungkhorumra da ungthuikahaina. Laga ungtālaga ramphokahai ram chili, shim ungsākākhuilaga, chiwui thili, hanphut pam chi ungsākālaga, zingkum khaniwui thili kasā eina pamthuihao. Temple sākhavai vang unglaga temple wui foundation chi ungrungkahailaga foundation kakup atamliya ringphāfui shimo. Ringphālāk eina foundation kupthang chi, mi katongana ringkaphāwui kachap, khararnaobingna ringkashiwui kachap. Kharewui Solomonna sākahaiya temple wui foundation eina aja foundation kathar kasā khani hi ngateiyanghao. Kharewuina mathāmeikhar haoda, aja khararnaobing chinava, aya, achāla khui chi makashungmana da chap. Aja naoshinaobing hinava, hiwui kathar ungsākhui ringphānaoda, chiwui vang mathānlaga vaolaga chap hi, ngalei nganukki chikho chiwui atam chili. Varivarawui mibingna khamathān chi. Laga chiwui thili, yangkashibing, ngalemli khaleibingna, hai, masākāpaimara, masākāpaimara da rāthinglaga, haokaphokli, sākakāli ithumla zangga da rāzang, mazangpaimara, Varivarawui shimna, Varivarawui mina sāra kajina. Panglāk eina rāhapkhano kahaiwui thili, athumli ngachee tharinghailaga, excuses bing hi church sākhavai atam convenient masānamana. Atmosphere hi church sākhavai atam maningmana, maramva mibingna riyanglaga, ithumli ngashungda lei jihaoda kasā eina pamlaga, zingkum 16 to 14 kasā eina pamthuihaoda. Laga chiwui atamli athum khi sā, kachichāwui shim pava, ningsanglāk eina sālaga, ara Babylonli pamda khalei mibing china, ara kharewui ngashit kahai ramli hanunglaga shim ungsā chi mathālāk eina sāi shimo. Bible na mathālāk eina sāi chi theikhavaiwui vang, athumwui ceiling chi khina sākhala kajipa chi hāngchitheiwui ti. Lebanon li kaphungli leida khaleiya cedar wui thing khamathā chi khuilaga, chieina ceiling sangki chikho. Kasak kazā mavātmana chi athum chiwui atam chili. Kashan kachonla ngavaiserra chi. Lamakhunlāk eina economically la apong akhaliya, kachichāna ot kasā chiwui thāda samphangran chi samkaphang thāda zati chi. Kha chiwui alung chili, athumwui ningpam hili, thāda makapai akha rāchiser haowa chi. Chieina athumbingna foundation chi sāhailaga, temple chi sāunhailaga, kachichāwui shimlui chi matuihailaga, athumna Jerusalemli hanungluida khaleiwui priority pa chi, Varivarā maningluila, akhalattawui individual family wui ngasāthui kahai tharan, ithumna marānwui lairikli Haggai akha, Zechariah akha, Malachi akha, hi khanaowa marānbing. Athumna khiwui atamli marān rāsā jiakha, hanunglaga mibing hina, athumna khareli Varivarāwui mangāli sokhami chi phaningkhuilaga, mathānlaga Varivarāli kachangwui khamathān chi shimān kahai atam, zingkum 14, 16 kashung kahai atam chili, Haggaili Varivarāna chiho, vālu cho mibingli hānglu da. Haggai lairikli khi rāhāng do jiakha, Israelnaobing, consider your ways. Give a serious thought to your ways. Nana ngalang chālāk eina sāda khalei, okthuida khalei, chāda khalei, mangda khalei chili, munlāk eina akhashi yangyanglu ne. Mathālāk eina ningchuk chi milu, laga chukmachulo, kaji pa chi Haggaila rāhāng jiti. Laga chili khi hāngvākhala jiakha, khisāda nathumna chālala manglala matho jikhala, kaji question chi rāngahān. Khisāda ngavailala malum jikhala, kaji pa chi rāngahānlu shiti. Khisāda nawui yang energy eina atam chiyākha invest sālaga, nana invest kasā eina nawui heiwun chi ngateihāng kahai khiwui vang khala, kaji question chila ngahān. Laga khanaowali, nana khisāda kachungkha ngarumkhuira jilaga, akhur sāphut kahai akhaoli heikasang thāda leishon jikhala. Nana zingkum mati phangā ngarumrāda khalei saving sālaga, hi sākhuira kaji tākhameina haida khalei pheisā hi ngayanthuihai maram akha rālaga ngayanthuihai chi khiwui vang khala chi question chi rāngahānlu di Varivarāna. Laga Varivarāna kahāng pava, kazing ngalei hi iwui maningmala. Sinā lupā chi ina khanuk tāshapa jida nang, iwui pāngli khalei te. Kha nathum kachungkhana, kazā khamang hi chāphākhamei, mangphākhamei, mang mamānlaga chiwui katho kachirva vātlāka. Kashan kachonva branded aman kasak chi ngavailaga, kashan kachon ngavaimida khalei Varivarā chili ningkashi content sālāk eina ngavai kakhui ringkaphāva suitālāka jihaoda. Khalumla marākapai thai, maramva contentment chi maleithu kada. Ngaran sanglaga shānglāk eina onhaonika jiakha, mi kaikhava marmeida hotnā mamānkha, kaikhava leimanla rākazang thā. Nawui mirin chili akhashimang munlāk eina chukmajalo jihaoda Varivarā. Na Varivarāli miran mamithu haohaida. Varivarāwui sharuk chi khareli mahaila khanukli tāhaihaohaida. Nava sinā hi company wuili leida phaninghaohaida. Lupā hi government office li leida phaninghaohaida. Sināla lupāla source chi Varivarā ina chi malaihaohaida. Nawui mirinli sinā lupā darkar kasā chila ina milaga okthuida khaleiwui lungli, nawui khamatai sinā lupā chi shichinlaga khiwui vang okthuira? Zākaphā mangkaphā chi zāmanglaga phasā kaphā hi khiwui vang shichinra? Kachiwui maram chi malaihaohaida ve. Chieina chukmajaluishitlu kaji hi Haggaiwui lairikli rāhāng kajida. Chieina mibing china chiwui tui chi kharā chitharan, ya, mashunga Varivarā, mashunga. Nana ithumli revival mamathotmiluimarala, ithumli restore masāmiluimarala da ithumna ngahānda khalei hi. Khisāda restoration chi masamphang jido, khisāda rak mamānlaga kapi thāda lei jido, church kā mamānlaga kachangkhat Varivarāli khokharumwui ringkaphā khisāda mapei jido, thuklāk eina Varivarāli ngayur kazatwui ningyāng khaung hi khisāda ritual shākasāla masamphang jido. Kachi tharan, hili tui hina mathang mathang ngahānkāmi phokhaoda. Zingkum khaniwui lungli temple chi sākuphaoda. Chiwui thili naomeida Nehemiah ungluilaga ashiwui veikhur chi sākāluishitta. Ezrawui lairikli khayang tharan, Nehemiahwui lairikli khayang tharan, temple chi sākuphailaga khi sādo, dedicate masāranglakha, Ezrana thānlaga, Varivarāwui mangāli ngakhum sāmeina pamsanglaga, kathānnabing, priest bing katongala zangserlaga, ram chiwui morei khayon khamāng chi hāngphat phokhaoda. Iwui khayon chi hina chi identify sāphokhaoda. Laga katongana sāda, Ezrana thanla hāngphat mande, yarui katongala hāngphat sārao de. Laga chiwui thili, Varena sākā kahai, temple chi dedicate kasāmang maningla, khi rāsādo, kachangkhatwui revival chi rāo de. Manglāli khamathuk. Ithumwui emotion hili manipulate sālaga iramshongwui kakhanuk revival chili kahāng maningmana ina kahāngva. Hili athumna kahaoda khalei revival chi chang. Iramwui ngayā kachida revival service kasā pung kasaopa chili kakahao maningde hili kahaoda khaleiya. Kachangkhatwui manglā hili ning khamathing chi rakkhuilaga, Varivarāwui priority chi kali makhaihairado phaningkhuilaga, thākha iwui khayon chi hilamo kaji hi. Revival kachangkhatwui kharā atam hili, khayon khamāng phaningkhuilaga hāngkaphat confession kajipa hiya leiphalungser kaji. Athumna veikhur chi phāko chi semkhui kahai tharan khi sādo, dedicate masāranglakha, Ezrana Bible pāluide. Ngathor thak eina, ngasunrung Bible pālaga, nganā mamānlaga, boring sāi machimana athum. Varivarāwui tui chi, Varivarāwui tui thāda nganāde athumna. Aruihon ojang, ari misai phai kashimli namsangla misang maningakha, lecture sāla minute thumrā kairakha, thāda khikhala jokes eina entertainment mamanatkha manganāthei kaji. Ngathorwui eina ngasunrung vāshungda, khi nganā, Varivarāwui tui chi nganā. Nganānālaga chapthui sārao jimo. Machapalu. Aja machapalu yaode. Aja celebrate sāki kaji mikshona. Varivarāwui khamathān hina ithumwui pangshapna. The joy of the Lord is our strength. Kha Varivarāwui ringkaphā chi kali lei? Varivarāwui tui chi nganālaga tui china mibingli phaningkhui khangasak chitharan, Varivarā ringphālākde. Kali chitharan khamathuk chi rāode. Chi revival rāhai chili hako chi dedicate sāhaode. Laga chi dedicate sākahai tharan reformation kachungkha khuirāhaode. Shim kapānli, risuwui pongli reformation khuirāhaode. Tithes khamiwui pongli reformation chi khuirāluihaode. Ava avāna matui kaphok tui culture chili, nana naram tui malaihailaga, Shepshi tui matuithuikahai, Hindi tui matuithuikahai chi atu ina context li yanglu jiakha athumwui atamlila Nehemiahna kuisam maolāk kaji, kakhiak makathei, miwui tui matuilaga naram tui mamatuitheila kaji eina tangda tang. Varivarana nali Tangkhulnao semmida khalei hi, culture hiwui akhava chi Varivara de, ngatei ngateida khamiwui lungli khayākhavai maleimate. Vareshi akha sākahai tharan, ithumwui leida khalei kharing kharak katonga hila Varivarawui tui chili filter sāki. Khamashunga khamathinga culture chi Varivarawui tui chili filter sālaga chili rāsamphanga jiti. Israelnaobingli chiwui khamathuk chi naoda rā chi. Chieina Malachi kathāli, hey, Varivarali zanga yangsāra, kha hili yanglu. Na Varivarali ningtongda khami thailaga Varivarali ngaponhaira kho. Kathāda ngaponhaoda Varivarali miran chi mamithura kajipa hi katharan rāhāngdo hiwui marān hi jiakha, Babylonwui eina hanunglaga Varivarana restore sāmikahaiwui thili awui favor chitheimilaga complacent sālāk eina pamthuikahai mirinwui okathui ringkaphā kajiya, Varivara mazangla ikhalattawui ringkaphā hi kathāda phasā phāda ningyāng ungda pamsikhala kajina khamataina chukmajukahai tharan maningmanei. Maningmanei jihaode. Chonthang Friday ngayā chi pung 11:30li yaronao akhana phone wui through eina Jishu Khristali khuisang, North East li leida khalei state akhali pamda lei. Sipai sāi jina hāngda. Nava khi eina pamkhala jiakha i star khani kai ji. I chonthang Goali zatlaga, ana text message chihorālaga, ini khani i kharam zatlei jihaoda, honaoke da. Friday thang chi ina hovālaga, ini kasāngkha khararchan sāi. Ojā, pastor, i phap tāhaira. i phaptāhaira. Varivarāwui tui hina ili phaptāngasakhaira jihaoda. Ngayā sailung jira ithumwui songva, ramsongva. Pung 11:30 chili akhalattawui khamor eina ana Jishu Khristali ning ngateilaga, suikashunao maningmana. Kuingatok makapeinao maningmana, sipai sālala ala rank lei kajina. Kha awui mirin hili ana okthuirālaga kachangkhat, sipai sālala, ot sālala, ana okthuida khaleiwui khamatai chi kachikhala kajipa hi, ana sāda khalei otla masamphangthumada, thukkhamei ningpamli ana kapeolaga, awui kakahao rukachangwui lungli kayākha ringphā do. Ini kasāngkha khararchan sāi. Chotnā kahai marāpai chili. Khiwuivang khala jiakha, mipā china Varivarāwui tui chi phaptākhuilaga, ina phaptāhaira da mathukungda khalei. Hiwui azing chili 7 chiwui einava, ana rārāda khalei prophecy, naoda rāki kaji matailāk eina Jishu Khristawui church wui apongli ana khi hāngda lei do. 8 wui eina 7 chili tangdava, "Show us your unfailing love, O Lord, and grant us your salvation, your unfailing love." Mention sāching chi Hebrew tuili hesed, mangapatlui kaji, covenant wui leikashi chi chitheimilu Varivarā. Malachi wui 1 chili, 1:1 chili pākha Varivarāna, ina leishimihaira da shichinda khalei tui chi hesed li hāngda khalei. Ina leishipingkahai, leishimikahai mi. Cho, ithumli nawui hesed chi miluishitlu jihaoda. Chieina 8 chili, "I will listen to what God the Lord will say." Ithumli hi leingasakngailākda. Na revival ningchāngla, nawui mirin hili, ya, manglāwui mirin hi kazat zatda lei, thukmeikhada zatngai kho. Ningyāng unglāk eina Varivarā chili seihā sāngai kho. Varivarā chili shimmak eina otram ngathangai kho, chi marāpai do marakhali. Otram ngatha mamān, church kā mamān, sheba sā mamānlaga ningyāng maungpai kaji, lumrot shot eina khangayam malei kaji, ngayamngailākla. Hili ana kahāngpava, "I will listen to what God, the Lord will say." Ithum kachungkhava counsellor na khi hāngra, expert na khi hāngra, ojāna khi hāngra, leisākatheibingna khi hāngra, mikumowui thangkhameiwui lungli Varivarā makazanga thangkhamei china, experience na kuinamkahai lungli, akhali anganā, akhali anganā jilaga mirin semkhavai chang sāda. Kha ana khi hāngla jiakha, iya Varivarā Akhava china khi hāngra khala kaji ina nganāra. He promises peace to his people, his saints, but let them not return to folly. Varivarāva awui naobing katharabing hili, ana chingri kahai, ngashitmihai, zāda lei, mangda lei, ngavaida lei, otpam leida lei, ngaranda lei, chingri kahai maleimana, tāshun kahai maleimana, ningyāng khaung maleimana, kha Varivarāna nali khi ngachit, chingri kahai chi ngashit shimo. Chingri kahai chiya problem makhalei apamli ningpailaga problem malaiserlaga ari sailaga tāung eina kapam chili kahāng maningmana. Tranquilizer sailaga thāda khangathang marāpailui kaji, Proverbs lairik kahāng thāda mangthung hairakha, phaklāngli shilala mangaseimana jimo. Tawui tungli ngaphonglala khangachila mapeimana jimo. Chikathā chingri kahai chili maningmana. Kha ning mathingrik eina leimamānlaga, kashik kasā hila sātsi mamān, khangachee khangachāmla mangāli leimamānlaga, nawui mirin hili shalom, wholeness, kachangkhatwui chingri kahai khalei kaji hiya kali lei do? Varivarāmangna ngashit shimo. Jimi Hendrix khareli 70s li electric guitar li phaomeikap chi okathuili number one. Ana stage li kālaga perform kasākha mina makhaksuila nganai yanga. Thangkhava ana guitar chi singda khalei chi ngapokhaihaowa jiko. Ngapokhailaga khukti chang china mi katonga eina hi part of performance na da chila rātālāk eina yangfu jida. Athei tekmatei lei, archung tei hāngngaina kaji thākhameina, akhor makāla pamei jida. Nathumwui ngachaili kachikathāna kachangkhatwui chingri kahai chi theiakha, arama program chi kuplaga ili backstage li kasamphangmilu cho da. Khipānakha marāsamphang, ngakhak thihaodala. Limelight li, spotlight li nganinglaga, mina semkakhui light hina thatei thālaga, chili awui talent chi display kasālui jiakha, chiwui khamaho, mina amik makhuithui kaji. Hili ningkharakna guitar ngapohailaga, ngakhak thikahai. Varivarana aja hikathāwui generation hili, matailāk eina ithum atam hili, restless sālāk kahai generation hili, kachangkhatwui manglāwui revival, manglāwui khamathuk chi maleila, nawui kachuk kaningli nana crave sāda khalei chi satisfied masāpailākmana. Achālakha morei kaphungnaobingwui kakahao chi nala kahaoda leida, ila kahaoda leida. Ana hili kahāng pava, Varivarana ngashithaida lei, chingri kahai chi ngashithaida lei. Thāda chi kali lei, Varivarawui tui chili, Varivarawui tui chi nganāsa jida. Ithum kayākhana mirinwui kachangkhatwui ningyāng khaung chi Varivarawui tui chili nganāda lei do. Ningkharakli ningkharak chi ngarolui khavai okathuiwui tui chi chang. Chonthangli ithum hāngngarok haira chang. Kazingraona laa kasā chi ithum mashākhuithura. Yaokhombingna shākhui jida. Kazingraowui laa chi mamathānāmala. Awui harmony chi akhak chi masālala tui chi. Mikumonala laa sāi. Lucifer la laa sāthei jida. Music themlāk jida. Tyre wui awungli, Babylon wui awungli hāngda khalei chi. Moonlight na pātākha, mikumowui langso lungli chipili matuida khalei chi ithumna kathei samphangda. Aja hili ithumna pāda khalei Bible pam hi, laada hi. Korahwui naongarābingna Varivarana sākahai chi machuklaga, laa china Varivarali masotmida. Laa china seihā sākajida. Laa china kachihān chi yangvāda leida. Kazingraova Varivarali masotmi kho. Laa kasāwui haokaphok hi Varivara kho, Zephaniah li kahāng pava. Varivarala laa sāi. Varivarana nawui atungli laa sārori ji. Khi laa sā, sokhamiwui laa, khamathānwui laa. Chipeenala music hi leishilāka. Kha chipeena music hi shikachin tharan, kachung atamli langkaso, rebellion, self-exaltation, Varivarali glorify masālākma kho. Aja ithumwui alunglila Varivara chili masotmida khalei ithumwui talent hi shichinlaga, ning mangasarlaga laa sātheilāk kaji. Kha nawui laa sak china Varivarali masot makhani, Tangkhulnao laa sākathei kachungkha lei kho. Varivarana nali khamiwui intent chi maningmana. Varivarali masotmira jida. Satan kajipa hina laa sālaga Varivarawui masot khamiwui laa masālākmara, kasāla masārarluimana ava. Masāluipaimana. Aja ithumwui naongarā kaikhava, mikumo kaikhana Varivarali masotmi, kaikhana mamimana. Mili idolize sāi, idolize sāi china nawui laa china. Nawui laa sākathei china na khalatta exalt sāhaoda. Kha hili, Varivara kasema Akhava chili laa sak eina, Vare chi khikhala phaningungngasakda khalei chang. Ina hāngthorla hānghaira. Chonthang city li crusade khavā tharan, ina gospel message chi matuikahaiwui thili, laa kasānao akha iwuili rārāsai. Ningchotlāk eina, nganailāk eina rāpamlaga, hili akhon chi ngun yaoyaoda ini chi, awui akhon sākhavai vang. Nali khipā ho? Na khi ot sākhala jina, laa sāi jina hāngda. Na laa kali sā jiakha, hotel li sāi jina. Club li, hotel li laa sāzata ji. Ana hāngda, ishi shimkhurwui yao kachikpa chi ina da ana hāngda. Pastor, hithāda zatlaga, nganuilāk eina shimpānna zingkum thāda tharukli. Awui leikashipāna khangateili ngayur thuihailaga, chuihailaga, kaphaning kahailāk, frustrate sālāk eina, awui ningli akha rāzanga chi. Apai khi kannāra khala ani khan. Thāda ringphāphāra kaji ning chi ali rāzanghaowa chi. Laga ringphāphāra da ana ringda khalei hi, ana kapai kha mi katongali thāda kharing thāda theihaowa chi ana. Mi katongali thāda ringda leilaga, thāda ringphāphāra da. Aruila laa sāzatda lei, kha laa chi sāphāphā zatda khaleina thāda. Awui tui chi nganākha, kazang, sāki kaji a sāhai, ngayurki kaji a ngayurhai. Laga shim hanungakha, shimli ungakha, kakhanangna, kachotna. Laa sātheilāk, talent leilāk, demand la lei, minala shichinngai, chieina pheisāla ung, chieinala ring, kha ana hāngda, ningchotlāk haowa chi. Chili, Varivarāwui tui chi nganā nganālaga, awui ningla ngapet ungda. Miwui khararchan, miwui testimony, mikumowui khanganā maningmana. Varivarāwui tui chi nganālaga, mathingmeida tui chili chichi kachang chi tharan, phap tāhaira jidala. Phap katā chi khida, I morei kaphungana. I morei pheokhami darkar sāi. Varivarāna khami iwui talent na. Mathangwui zimiksowui service li, yarui katonga mangāli kālaga, mikli chāra tālaga, emotional sālāk eina Varivarāli masot khami jida. Khamathā laa, music wui khamathā, music li creative sāmeikap kaji Varivarā kho. Nali ana mida khalei hi, hina ali chuilāk eina khangkā ngasangai. Chuilāk eina Varivarāli nana katharan khangkā khala jiakha, nawui sākathei china, chi Varivarā, nawui mingli da nana kasā china chuimeikapdala makhangkāmana. Chuimeikapda khangkakā apam chiya, Varivarāna yangzanglaga, nali ningyāng unglāk kahai moment chi katharan do. Nana phaningkhuilaga I morei kaphungana. Morei kaphunga akhali Varivarāna pheomilaga, ngatangmi kahai, nawui mirin chili restore sāmi kahai chi phaningkhuilaga, nana ningkashi eina masot khami kaji hi, kakhalat khaleiya masot chi chili rāshokda. Nawui laa khonmang eina maningla, nawui kharing kharak testimony hi zatlumlaga laa sāakha, Vareshiwui ministry li effective sāi. Nawui testimony mazanglala, nawui akhonmang eina laa sāakha, okathuiwui platform lila thāda effective sāi. Kha Vareshiwui manglāwui kharing kharakliya, kachangkhat nawui mirinwui testimony chi mazanglaga sā jihaira kachang effective masāluimana. Laga chi mazangthura jiakha, nawui laa kasā chi self exaltation, na khalattamang thāda khangkā thuihaora. Nali masotmilaga mina nali recognize sāthuihaora. Nawui ringphāmeikap kaji mina chungmeida recognize sāakha, earning la mathāmei, khamahola mahomei. Kha Varivarāna originally Lucifer li chi khami maningmana. Fallen angel li chiwui vang khami maningmana. Aja hili leida khalei ithumbing, Varivarāwui lumashan khamiwui lungli, nana Varivarā chili revival khuirāmi ngasakngailāk eina kahaoda khalei hi khavāt chi khi do kaji chi kapeiura jiakha chang, ina hāngluishitke, seihā sākazaklu. Varivarāwui tui china matuingasaklu. Nana seihā sāda leilakha atamli phaningda khalei ning, Bible chi pāmamānlaga ungzangda khalei ning chi, chi akachanga Varivarāwui shong eina kharā akachanga ning kho. Chiwui tui china nali shape sāngasaklu. Chiwui tui china ili mold sāngasakki kajina. Ishi Tangkhul Church Delhi, Varena lumashanmida aja ishiwuili intern athum chishat intern sāda lei kho. Khangateibing ishiwuili thāda zingkum akhawui intern sāki kaji kachāng akha khaniwui kashunna khuishok kasā maningla, hikathāla porālaga, aya board bingna check laga, ishiwui kasak kapai hi vang eina katomngailāklaga athumli mathān tuptup eina katompai khavai, ot sāpai khavai miran chi mamikharar kaji ithum vangla handicap akha rāsā phaningvālaga, ya, church hi khaleiwui lungli avavana ngashanrālaga, naoshinaobingna ngashanrālaga, ya, i full time Vareshiwui ministry li zangki kajina, Bible tammamānlaga, i vātamfura khaiwui alung hili, Ina ot sāda khalei, tamda khalei khani hi ngarumserlaga kazat lungli, Tangkhul Church Delhi hili, kasānakha hili leida khalei khararnaobing, missionaries bing, pastor li ngayurlaga ot rāsālaga experience kateo samphangkhuiki kaji hi, kahaolāk kahai mi leilaga ishina khalan kahaila leida lei, marar kaji. Khiwuivang khala jiakha matailāk eina financial wui song, pheisāwui song. Kha ithumbingnala, iwui part lila, hithāda pulpit li kālaga, vao sanglaga mi kachungkhali shākhangasak kajipa chila, vātkahai eina ka. Makhaleiva maningki kajina, makhararva maningki kajina. Ithumna sāda khalei hi church khangateili sākha, oh, outreach missionaries bing hi, arui 21 missionaries nganaoda lei jiakha, ithum aya chonthangla iwui ngasotnao kaikhali, pastor bingli, ya, ishi ajakum suitaira, ishi church li hakmei kaikhi, missionary phangā mang chihoda lei jila ngavāda lei de. Te ithumwuili, 21 hi thāda, shap haira sei, honda hak haira sei da, thāda, limit chi kasā kahai thāda, iwui song eina kahāng kho. Complacent kapam thuihaoki sāda. Friday thang chili, teihānghai ringphālāk kahai akha chirali, experience akha chiya. Ringphālāk kahai chirala khararchan hi peida mahāngkha ringphālāk machimara haophok song yang chang. Preinao akha hi, Ojā, i gahara hina suisulaga pet li pihaira. A hi HIV positive la sā, ila HIV positive la sā. Shimla ngasotnaobingna minamlaga, miwui panthang haimilaga, khuithuihaoda, kateonao akhali ngayin pamda lei. I gahara hi kuingatokla sāzā haira. Thangkachida awui care khui, iwui. I hi chang khongphei pheopai ni kachon ngasukkhavai mi leilaga regularly lupā 2000, 3000 mini cha, chikathā apamlila otla sāngai sine. Da sāpai kha ojā, kaphā milu sei, nawui ngasotnao Imphal li khaleinao. Athumwui shimli i khongphei pheomige. Laga iwui, i gaharawui ari hi, naongarā hi, teokha ngachonge. Ya, kasak kazāla vāthaida, i gahara hi kazāla mazāngai chaoda, ina loaf khamui chi, awui tui kho. Atang akha lokhuilaga, akhashili mashaikanpaithu, kala spoil masākhavaiva airtight container li sangi china hāngda. Laga loaf chi, zimiksho mati thang vāshungkhavai vang, expire masākhavai vang, masi chi mazangzakla hailaga, kateoteonao khuishoklaga agahara tarali china ngasoda mimangai chi. Da chonthang chi ana hāngda. Phaninglaga ningtheng serhaoda, mangālila yangvāla khikha matheilui. Aya chonthangwui memory chi karingphā akhala maleithuda. China tanghaoke da, ithumwui, khi do. Ei, khi ho do, ithumna shim sākhamathāli kazang phenyl chila. Chi kachungkha amang sanglaga, ningshimānla pithuihailaga, thihaoranu jiakha hospital la maphungvāla, mathila thuimathuk rāsālui jimo ai. Da arui ringda leifule kharing pawa. Tathāda khararchan chi nganālaga, ya, ningkachot. Laga chiwui lungli ana kahāng, Ojā, iwui aming hi hote, na ilila thei, ila nali amu kaprum kahaila leida lei, ithum kaprum kahaila. Achākumwui HIV positive wui camp li kharā atamli, iwui amu chi, iva ringphāna haida chi rāsangra da, iwui kuisam kahung hair tie sākhuila kharāpa chi i kho da chang. Amula chihorāfui. Tashile phasāla, thālāk eina thāda, stylish sālāk eina kuisamnao chila chang. Ishiwui HIV positive bingwui, khikha hiya masāmiluimarala da Hormila, missionary li ngahānkhavāna da Hormilanala, hey, Ojā Longlila mahānglengmana aja hili, hiyākha rot khamarat atam chili, kachiwui, ishina ishiwui camp sāmilu kajila, mangayi mahaide da mahāng kajina. Khararchan sāvālaga, Ojā masāmiluimarala ajakumva. Ngarailāk kho jidena kha. Hormilalila khararchan sālaga shanaopa hiwui maram ngahānrang hospital na, Hormilana, Ojā ithumwui vang chang Christmas kathāde ji, ithum Christmas khili kahāng lam themka. HIV positive bingwui vang ithumna khani thang camp sākhami ana hāngda Christmas kathāna ji, ringphālāk kahai phanit khangarai thāda. Iwui ningli chang, khararchan chi sāmamān, seihā sāmamānlaga, ya, chonthang New Canaan li sāra leikasāna. Kha hiwui rot khamaratwui vang eina masāthura. Laga hili sakkhamei kachungkha khalei lungli, ishiwui fund kateo kachip kahaila rama darkarwui khangateili shichinluihaiakha, athumbingli ithumna camp sāmilaga Varivarāwui tui chi michā mimanglaga, chili teokha mathingungra jihairakha, rai kakup ngarairala, chingri kahai atam ngarairala, camp kasā convenient sālāk kahai atam, crusade kasā convenient sālāk kahai atam kaji ngavāla kaji, ili chithāda rāmatui china. Ina hāngda khalei chānjamna. Na eina i aja Varivarāwui mangāli ot hi sāmamānlaga, khamanglāli machuk ngasengsengli, hili machukmeingai. Iwui shimkhur hi hili malao kālaga machukmeingai jiakha, area kaikhali ini mission wui ot kasālila, kakhanang ringkashi khangachonbinglila, yo, hila sāpai, sāpai kaji hi, church rākā mamānlaga, Bible pā mamānlaga, ithumli maphaningung ngasakla jang. Phaningung ngasakki jihaida. Hithāda mathingda khaleibing hiya revive sāda khaleibing da. Machukda khaleibingna jina. Ini khaniwui mirin hili, Varivarāwui tui hi, Sunday thangmang mashapmana da, weekdays lila ishi fellowship leida khalei katong hi khi do. Manglāli machukkhavai vang jina. Hili Korahwui naongarābingna thānlaga, cho, Varivarāwui tui chi nganaosa. Varivarāna hithāda hāngda leiya. Surely his salvation is near those who fear him, that his glory may dwell in our land. Ithumwui ngalei hili Varivarāwui tekhamatei chi matik chālāk eina phongshok khavai vang, Varivarāva ali leikashibing chili nganai chi khangachee jiakha, shaopaishina khangachee pāli maningakha, khayāshilāk eina Varivarā chi khipākhala kaji theilaga, chiwui khayākashi lungli, ali relate sāran, ngahānran chi khangarān kaji hi, hikathā mibing hili Varivarāna somi jida. Laga azing hili, Jishu Khristana rāki kajiwui ana fulfill sāki kajiwui marān tui hi, matailāk kahai tui hi, hili ana khi hāngla jiakha, version ngatei ngateida, loving kindness and truth meet together. Varivarāwui leikashi, chieina khamashung chi, apam kaikhali embrace ngavam ngarok ishi kho. Laga azing chili, righteousness and peace kiss each other. Khamashung khangarong eina chingri kahai chi mayi ngarok ishi. Leikashi eina khamashung chi ngavam ngarok ishi. Hili hāngda khalei do. Ithumna Bible li khayang chitharan, Varivarā hiya khamashung khangarong ngalākda. Khamashunga, Varivarāwui khamashung hina khi demand sākhala jiakha, nawui morei chili matik chālāk eina kasong khami chi Varivarāwui khamashung khangarong demand sāhaoda. Varivarāna malung vātda khalei chi malung vātngayilāk kajina. Ithumna New Testament li John chapter 1 hili kapā chitharan, Christmas atamli ithumna pāpā chi chang, Jishu Khrista Varivarāwui tui china mikumo sālaga okathuili kharā atam chili, Jishu Khrista chi khipākhala jiakha, he was full of grace and truth. Full of grace. Lukhamashan leikashina puitinghai Jishuwui alungli. Kala khamashung chila puitinghailaga, lukhamashan leikashi eina khamashung manatlaga kapam hi Jishuwuili maningla khangatei akhali maleima kho. Ain leida khalei hi mashun sākhavai vang kho. Ain kaikha chipa chili tandi mira kho. Kha lukhamashan leikashi eina khamashung khani hi kathāda ngarumpai khala? Kala khamashung khangarong righteousness eina hili chingri kahai hi kathāda mayi ngarok kaji khala jiakha, khanini hi Jishuli fulfill sāhaoda. Kali fulfill sā jiakha, Jishu Khristawui cross tung chili Varivarāwui kakashung leikashi matik chālāk eina mikhangayiya kasong cross tung chili rāngarokwa, rāngavam ngarok kajina. Laga chiwui tung chili, Varivarāna morei chili bichar sālaga akhalattali satisfy kasā chi, Jishuwui tung chili morei katonga chi parkahai tharan Varivarāna ningyāng unghaoda. Khachi khanili machung ali rāshok kajina. Righteousness and peace. Khamashung khangarong ithumna Romans chapter 5 kathāli yangakha, nali kathāda mashungmino, Jishu Khristana mashungkhami maningmala? Nana ali shitsangda khuikasang lungli, nawui morei khayon khamāng chi ana khuithuimihailaga mashungmihaowa shimo. Chiwui vang eina Varivarana nani mangamāluimana she, mangararluimana she, malung mavātluimana she. Rai sākhangarok yangkharing hi tanghaiakha, chingri kahai chi relationship li rai shimo. Yangkharing ngarokda leiakha, malung vātngarokkha, chingri kahai maleimana jida. Chieina righteousness eina peace hi mayungarokki. Athangwui shalom, athangwui peace chi khipāwuili lei jiakha, Jishu Khristana mashungmi kahaibing, pheomi kahaibingwuili hi lei shimo. Chieina ithumwui mirin hili mataimeikap kaji sokhami kahak kaji khi do? Korahwui naongarābingna ngashanvālaga zingkum 600wui mangāli laa eina sāda khalei chi khikhala jiakha, loving kindness and truth embrace each other. Righteousness and peace kiss each other. Kachili, in the person of our Lord Jesus Christ. Jishuwui lungli, on the cross of Calvary, kayākha tekhamatei miwui ningna masākvākharar. Varivarana purpose leilāk eina hokhuilaga ringkā kahaiya Tangkhul Church Delhi wui lungli kāda khalei mi kachiva hi church member sāngailāk eina sāngasakngai kho. Hiwui qualification hi regularly church kakā chilila kahāng maning kho, chieina mahaophokmana. Regularly tithes khami chilila chieinala mahaophokma kho. Kala regularly fellowship li achāngngai kajipa chilila mahāngake. Important na sālāktala kha chieina mahaophokmana. Kha chieina haophok do jiakha, na khalatta hi, na khipākhala chi Varivarawui mangāli nana chukmajakhuilaga, na morei phunga kaji hi, morei pheomi kahai Jishu Khrista china morei kaphunga ili khipāna mashungmi, Jishuna mashungmi kajida. Chithāda mashungmi kahai mi chili khamashung khangarong chi impute sāmihailaga, chithāda samphang kahaibing lungli chingri kahai chi lei shimo. Aja khararthot, khanuithot, kathem, makathem, mangkhamu, ngalā khamathā, yaron chakkashi, katongana ngaraichāda kahaoda khalei chiya, ningli kachangkhat chingri kahai ningyāng khaung kaji hi maningmala? Laa sākatheili malim, awor kathemli malim, kashāngli malim, zakhamathāla malim, khamaholla malim. Kali lei? Kasem Akhava Varivarana design sākahai, apong phāmi kahai chiwui lungli lei kajila. Chieina hiwui Bible pam kanao chili yangakha, khamashung khangarong china awui apong sālaga chang. Varivarana mashungmi kahaiya mibing chili, Varivarawui apong chili zatngasaklaga sanctification wui shongfa chi nali Varivarana mashungmilaga chingri kahai chi mihairakha, Varivarawui khamashung shongfa chili nana kārhairakha, tithe la miphalungrali, church la kāphalungrali, fellowship la zangphalungrali, laala sāphalungrali. Chieina mahaophok sālala, nana chi samphanghaiakha, china yunzatluki jida. Laga manglāli rarsang mamānlaga, Varivarana shokngasakngai, pailāk eina shokngai church chi, Tangkhul Church Delhi eina, nashi shimkhur eina nawui eina shokkhavai vang, seihā sāmamānlaga Varivarali otram ngathasa chi hānglaga lingzanghaoki.